ni kang ong ajoy ni nilitum press media nang hang lo la pen nilitum pini chirijan lo la be nilitum angtong ti nang kiya ponyong simesen prote angtong ti long sinilitum chirap dung thepo nilimen bapuraming leng la pen nili EPSLC along harlong cibara piasa long ke nili mai phulo la pulo nili pini tharangke kamphana ke phalam thik hai ke chengsi alam nang la pulo angtong jel ke jang hut kiasa puta angtong jel jang lo la pen jel jang te pen api ake hai sar ayas jai katha bang dak nitum akes mate nikes na chong hudun det tu si alang li sar angtong tie phan alang li pulo la pen puthot jel pen jok det alang li dipu meeting nang hang lo hala sut kaching wai alam bang ko pilo pulote alang li aning tong kisu tong kitu kok lo ne mate ko pilo ne alang li ang tong tia ki hai phan muni to maning ki dok bang du tiga joi ni puhu korbak alang li chithok along ke pudam nang pulote dage inglong tim le somlun pute abang siklang klik laso putak aning tong kisu duno ni pilo ne amat hada kaching wa alam ahut nilit ta duno hala sut ke ilitum lidar pulote sakorma nangi ilitum mai meeting long sita me lidar do ana pen ang bong pen ko masi lidar ma alang li phangsi puhar bak chor ni pu la pulo te ang tong ti phan isi ladakta aning kisu ang deng sidu koklo la pen nilitum klem dun bom dam dun bom cherap chitun bom lo puthot jel jok det pen alang litum longbok ke dam hut alam puthak tani li putu ko alang li ang tong ti kamatha bangke la pulo je ilitum longbok dam lo pulo te ilitum akarbi mate ilitum inglong akhaya rat doan ilitum karbiang long akimang mate ilitum tribal asu akimang akam ye itum chun popu alang litum awareness ke dam la son system si alang litum dam lo la so dam bom hut alang li jai kathar bang pudun thulo longbok ke dam tuman ke latum ke RSS la pen BJP agent tu si alang li arbok dun lo alang li alang bang ke jume san se longbok ne short bok ne pula thon si alang li ekdom ninge tap ninge phu de la pen dam bom aku cerap jitu bom lo nilitum mane alam ta pu pa phi pa phang punang nak la yo nilitum kitu dun ke ha alang li MP election ki thur cheng hut pen nilitum cerap jitu dun la pen dam bom bang mo nilitum mai meeting ki dun pusita me nilitum mina aja kong chipa ik pen si nilitum mai meeting sita me dun lo la pen la song bongan ta nilitum ke matha ye la so amuni da bang ang thim mi san se bon punil tu matha sita ang tong bang aning ke mi ajok alang li echet ta lam hoi dung de parti ke mi sani pu ajok ni ajoi ni alang li echet ta lam pang yat dung de la pen lam hoi dung de parti phok dani pu ajoi ni si la pen klem bom dam bom cerap itu dun bom lo aku non nangkili non ke dam tang MLA election
nang tebok bom lo la bang so hut aku lam ki dule lo alam ki bang ke la pulo la elan na puthak chekroi ma pu la tum 26 constituency alang le tum meeting je phalo la bang so meeting along ka chekroi pente ka chekroi kre constituency si ki ong la pulote koson si la bang so along hala ka chekroi constituency ki ong e long tong ka chekroi nang gi mo mote ka chekroi kre along tong alam kirim ni ma la ta dola lapen latum lapu cingki cing wai lo puta latum elang along bangke alang litum chekroi delo chekroi det pen nili alam pakap rak nang la yo litum la jai kathar sar nagaya pon nona teng pute moi prang ta kamalo ni kamal phanaga plungi tha pu the ho piasa phantam mo ke mane thanam da pala ta chok che pula poi te manana plung pom hai pok dok pute la son pute ke pula chatung sirai ra ke amasi tu do dekhe lo noi tamlang tong sar ko nama ke ja ha ke cheng ma tang tong sar pasi tum ke hok la pasi hok let po la pasi tu support bet po ampe itu rong kang an itu piasa kang an la son si anu tin ta tong sar nangi pu sai de po itu la pasi support bet po la pasi lam theng la pini ni kang ong ajoi ni niltum press media nang hang lo la pen niltum pini chirijan lo la pen pini helo niltum hoi pen la akehai jai kathar ke ja pon parti aphan ka sorsa jita mata kirui tanan phangan bangke niltum ke mithang kunama sar angtong nang ke ja pon hala so parti along si nilitum claim damdun po nilitum banyoka phanta nilitum jai kathar ke ja pona parti aphan nilitum ka sorsa junni lapu abang ke age nilitum angtong ti nang ke ja ponyo simisen prote angtong ti long si nilitum chirap dung thipo lapen election abang ke kilik abang ke helu chala posi non angtong nang ke ja pon mi etma mate hinudak ma la bangke ke lang tuna porto lang top sita nono matke nilitum ang tolo si sirap mun thechot po si nalitum pharangke abitum kapana pachini dunlo nilin penke lamelo